Hola, para la evaluación integral del paciente implica la realización de una historia médica completa, sin descuidar ningún antecedente personal ni familiar, ni psicobiológico. La actividad también se le vamos a preguntar la actividad laboral y otras. Le vamos a hacer un cuestionario a la paciente para saber si en este caso llega por consulta o urgencias en la consulta, hacerle una entrevista por qué refiere al servicio, su malestar, desde cuándo lo tiene, sus antecedentes que haya tenido, operatorios o cualquier caso de esos. Si es por urgencia, también se le debe de hacer una entrevista para saber ¿cómo se llama? El por qué viene ese dolor o qué podemos hacer el procedimiento. Dependiendo de lo que venga el paciente, le podemos hacer una auscultación pulmonar, cardíaca o abdominal. En la pulmonar se va a poner el paciente en nuestra mesa de exploración, lo vamos a poner sentado, nos vamos a colocar nuestro estetoscopio y vamos a checar los pulmones del lado de la parte de la espalda. Poniendo nuestro estetoscopio, indicándole al paciente que tome aire, lo suelte y así chequemos los sonidos por el estetoscopio para checar el funcionamiento de estos. El cardíaco, que sería aquí en el pecho, checamos las palpitaciones, cuántas son y cómo suenan estas. Ok, para el chequeo abdominal le vamos a pedir al paciente que se acueste. En este vamos a checar vamos a describir los ruidos, los sonidos sonoros que refleja checar el aire en los intestinos y cómo trabajan. Si tenemos situación de estreñimiento, y este movimiento lo vamos a hacer de derecha a izquierda. También preguntándole al paciente si tiene estreñimiento, desde cuándo no tiene evacuaciones, así para saber hacerle el proceso o indicarle la medicación correspondiente. ¿Ya?